Ытык Таатта ыһыаҕа быйыл Былатын Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сылыгар ананан Хадаайы кэрэ туонатыгар ыһыллыаҕа. Уйгулаах үрүҥ тунах ыһыаҕы көрсө саҥа сатабылга уһуйар, сэргэх кэпсэтиилэри төрүттүүр дьон, дьон үөрүйэҕин ылынар сэргэх тэрээһин буолан ааста. Быйыл саас Тааттаттан тыл көтөн, айан аартыктарын аһатыы диэн акция биллэриллэн турар. Ытык сирдэрбитин маанылыыр, улуустар быысаһыыларыгар аан аһар, айанньыттар укта сылдьалларыгар анаан кыра-кыра мөһөөччүктэргэ ийэ буору, алгыс тылы, чэйи кытта иҥиир иэдьэгэйи илдьэ сылдьыахха баара диэн иистэнньэҥ Изабелла Элякова тыл көтөхпүтэ. Буорту буолбат, хаһаанарга, айаҥҥа илдьэ сылдьарга табыгастаах Киһи бу иэдьэгэйинэн өр тот сылдьар диэн кэпсиир бастыҥ саламааты, үрүмэни астыыр сатабыллаах Мария Егоровна Бондарева. Күөх үүппүт буоллаҕына, буһан истэҕин аайы бэйэтэ бэйэтигэр бурдук тардыстан хайта эрэ иҥиир курдук буолар һэ. Бу эби сыыры оҥороҕун дии. Ол онно хайта эрэ оннук курдук бурдук холобура тыппакка эрэ хайаатаххына кини иҥиир курдук буолар эбит сөп. Буккуйабын мин тэлби. Бэйэтэ бэйэтигэр ыстыбатын диэ. Уонна үчүгэй баайкадык оргуйбутун кэннэ күн уотугар сиидэлээн бараҥҥын хатаран кэбиһэҕин сөп. Күн уотугар хаппатаҕына кини хайта эрэ наһаа уһуннук игин туохтуур ханьыр. Бу мин хоруйан сирээгин хаталларыгар суоҕа барбыт оҕолорго баҕар туттуохпут диэммин бэйэм наһаа бытахай гыммакка маннык бөдөн соҕус гынным. Өймөкөөҥҥө ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕын көрсө бу күннэргэ мааны мас иһити айа-тута уһана сылдьар норуот маастара Сүөдэр Чээрин баҕалаахтарга бэлэм кыра кытыйаларга ойуу-дьарҕа кыһан түһэрэргэ үөрэттэ. Бу маннык ыраас кэлбитэ, аны оҕолор хаһан да улаханнык уһамматах оҕолор ыллылар да оҥорбутунан бардылар, бу сатаатылар. Оннуттан кэрэҥэрдэр эмиэ кэлэн кыһан бардылар. Уонна дьиэлэригэр илдьэ бараннар мантыаларын дьэ арыылаан арыынан иҥэ хотон бараннар саламаат иһин кутан сииллэр. Тимур Алексеев ким хайа иннинэ кытыйатын киэргэтэн бүтэрбит. Эһэтэ Николай Васильев маһынан-талаҕынан уһанар, онон сиэнин батыһыннара сылдьан хайдах туттарын-хаптарын көрдөрбүт, сүбэлээбит буолан уол маска ыбаахтаах эбит. Эһэм баҕана чычымахка мастер эп, кини тал хоппос оҥорор уонна онно кини туох оҥорор. Ити анньундуру оҥорор эп, талах анньундуру. Уонна кини атылыыр заказка дьэ. Уонна туох чычымахка истинный мастер диэн туохка бар ааттаах. Кэккэлэһэ ииһи уонна туойу сэҥээрээччилэр чөмөхтөһө олорбуттар. Оҕуруо арааһын тэнитэн, ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ, кыыс оҕо оҕуруо симэҕин тиһэн таһаардылар. Биэхэ була бу холобура десант оҕотугар ыһыахха кэтэригэр дьоҕус көс симэҕэ буолан тахсыахтаах. Оҕуруо тиһэр наһаа үчүгэй. Эн бэйэҥ тиһэрин булар диэттэ. Отон кыралаан диэччибит. Наһаа уус буолбатахпын эрэ наада кыһарыйдаҕына истинэбин. А так манна кэлэммин саҥа техниканы биллим. Икки иннинэн иистэнэри. Ээ, хайта эбитий? Ото манан быдан хөбүлээтим. Аккуратнай буолар эбит диэммин. Наһаа үчүгэй. Бу бастакыбын кытынным, уонна өссө салгыы атын мастер-класстарга эмиэ сыыра олоробут. Бу биир иннэбэр туох ылабын, оҕуруо ылабын. Уонна иккис иннэбинэн маны хаптатан биэрэбин. Көрдөр эрэ. Чохолобуру маннык икки оҕуруо ылабын. Онтон манна тутан бараммын, олордон бараммын, кинини маны хаптатан биэрим. Икки синньэҕини. Икки синньэбинэн анньабын. Уонна хаптатан Быдан түргэн. Быдан түргэн эбит. Уонна буллаҕына били уруккуттан олоҕурбут иис буолан бөҕө да буолсу быһылах. Дьиэни алгыырга, арчылыырга аналлаах көмүлүөк оһох быһыылаах туой иһити Тааттаҕа Людмила Захарова көмөтүнэн сүүстэн тахса киһи бэйэтин илиитинэн чочуйан, эдэр уһуйааччы бу үөрэҕэр дьон сөбүлээн сылдьар. Хамай дьоннор баҕа санаалара миэхэ толоро кэлэллэр үһү. Ол онтон мин наһаа үөрэбин. Кырдьык киһи баҕа санаатын толорорун эйиэхэ эмиэ бэйэҕэр ис санаар үчүгэй бэллаайа. Хаста даҕаны хаҥа дьылтан баҕарабын кэлэн көрөбүн уонна тугу эрэ гынэрдээх буолан бара турабын бара турабын. Онтон мантыган буоллаҕына билиҥҥи сиэр-туом туох толорорго наһаа наадалаах. Ханна ол туох эрэ тимир иһити көрдүһүйдиэхпиттэр. Тиимтиитэ даҕаны тиийэрэ буола бу, твой. Уонна отон маннык дьону маннык тэрийэллэрэ наһаа үчүгэй. Элбэх киһи үөрэннэ дии. Уонна устунан сиэри-туому, бутуой туһунан билиибит да кэҥиир, оҕобут да хайыа, онон бу өбүгэбит үгэһин, үгэһин олоххо киириитигэр биир туох буолар, үктэл буолар. Дьиэ ыраастыыр көмүлүөктэниэхпин баҕарбытым ыраатта. Аан бастаан балтыбар көрбүтүм. Кини эмиэ маннык мастер-класска сылдьан үөрэммит этэ. Онно көрөммүн ымсыырбытым. Аны бу хасыарда ровно төрөөбүт күнэ хасыарда бар подарочный баһыыба подарочный сертификат туттум. Уонна бу кэлэн олоробун, баҕа санаабын толороорубун. Бу курдук уйгулаах үрүҥ тунах ыһыаҕы көрсө Таатта дьоно үгүс үөрүйэҕи, саҥа сатабылы иҥэриннилэр. Бу тэрээһин көмөтүнэн дьиэни-уоту арчылаан, оҕо аймаҕы симээн, саха таҥаһын сайбаччы таҥнан маанылаах күммүтүн көрсөбүт. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта.